إن الحمد لله تعالى، أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou nou trwaziem sesion, premie pwin ki afekte nou, se si larzan reste, ki bizin fer. Fer koumadir enn personn inn donn mwa larzan pou al fer enn hajj badal pou enn personn dan sa personn la so fami. Kler? Vedir mo'nn gagn larzan mwa pou al fer hajj badal pou enn personn. Mo'nn fini pey tiket, fini pey lotel, mo'nn al Makka, mo'nn al Madina, mo'nn gagn manze, bwar tou, mo'nn aste tou bann zafer ki bizin, mo'nn pey kourbani, mo'nn fer tou dan sa larzan ki sa personn inn donn mwa la, kom amana pou sa dimoun ki inkapab la. Mintnan ladan, larzan finn reste. 2000 roupi, 3000 roupi, 15 000 roupi. Alor mwa, seki larzan inn reste la, ki mo fer avek sa larzan la? Eski mo gagn drwa pran li pou mwa, oubien mo bizin retourn sa dimoun la sa larzan la? Fer koumadir li'nn donn mwa 150 000 roupi pou fer enn hajj badal pou li. Ladan sa 150 000 roupi la, mo'nn servi 140 000 roupi, mo'nn fer tou bann rit de hajj bien avek amana, mo'nn fer so kourbani, mo'nn fer tou par lord Allah, mo'nn bien manze, mo'nn bien bwar ladan, mo'nn fer tawaf, tou bien pou li, mo pa'nn rat okenn rit. Mo trouve 10 000 roupi inn reste, oubien 5000 roupi inn reste. Sa larzan la kot ale? Eski mo pran li pou mwa, oubien mo retourn lapersonn ki finn donn mwa sa larzan la? Reponn. Komie dir retourne, lev lame. Komie dir li pran li pou li? Komite fatwa de Larabi Saoudit, zot dir, li depans de sa larzan la dan hajj ki li pe fer pou li, e seki reste vinn pou sa dimoun. Larzan ki reste, mo gagn drwa pran li. Pena okenn pese ladan. Sa enn. Mintnan nou fer resortir enn pwin tre inportan konsernan sa size la, se kwa? Li vinn dan de group. Li vinn dan de group. Nou kone, kan nou pe donn enn personn larzan pou al fer hajj badal pou nou, nou donn li bien. Nou donn li enn package ki bizin. Mo pa donn li zis ba, mo gard dal la pou mwa, mo fer li met dal la. Non, non. Fer koumadir enn hajj, li 110 000 roupi. Tiket lotel tou ladan, ziyarat. Dimoun la pou bizin manze, bwar tou. Ki mo fer? Mo donn li enn montan ki, ofet, li kapav pey so tiket, so lotel, so ziyarat ladan. Osi bien sa personn la, li kapav manze, bwar bien, li pa gagn difikilte. Osi bien, fer koumadir arive ena enn dam pou peye. Mo bizin fini get tou sa bann kiksoz la avan ki mo donn sa dimoun la kas badal. Parski kan dimoun la pe al fer hajj pou mwa, kapav arive enn anpesman al tous li, sipa li al rat enn obligasion, li malad limem, enn bann difikilte inn pas lor li, li bizin pey enn dam. Aster sa dimoun la kan al laba, li pa bizin manze, bwar? Atansion, hajj badal, mo panse, mo donn li zis enn tiket, li al laba, li fer hajj. Leres manze, bwar vinn de dimoun la so sarz. Non. Kan nou donn li, nou donn li hajj badal la, pou dimoun la, li kapav manze, bwar tou ladan, osi bien li fer bann rit de hajj kouma bizin. Sa enn. Deziem, mwa mo enn dimoun ki mo'nn pran responsabilite pou al fer hajj badal pou enn personn. Mo pa pe al fer hajj la pou kas reste la. Non. Mo pa pe pran sa kas la pou ki mo al fer discount laba lor bann ibada, answit seki reste mo pran pou mwa, non. Mwa, kan mo al laba, mo pou bizin fer so tawaf, mo bizin pey so tiket, mo'nn fini pey organizater, mo'nn fini pey tou. Laba mo manze, mo bwar bien avek moderasion, mo fer so kourbani, mo donn sadaqa tou pou li, ok, alhamdulillah. Si inn reste, lerla mo pran li pou mwa. Non pli mo al fer Hajj avek lintansion pou fer kas la reste, mo pran li, non. Se pou sa nou'nn dir sa dimoun ki nou pe avoy fer Hajj Badal pou nou la, li bizin enn adil e li bizin enn dimoun onet, nou pa kapav swazir tou dimoun. Vedir bizin ena lazistis lor sa personn ki pe donn Hajj Badal la, non pli donn li 100 000, li dir li, twa to met leres. Non. Non pli sa dimoun ki pran Hajj Badal la, ki li fer, li rod discount lor tou bann zafer, li trouv lot kote, sipa kourbani 400, 500 riyal, isi bannla pe dir li 200 riyal mem to kapav peye, me selman li pa sir ki vremem pou fer sa. Li nek donn 200, enn fwa li ramas 200 lot kote, li ramas 300. Sa apel malonet. Vedir toulede kote bizin se de group onet. Selwi ki pe donn Hajj Badal e selwi ki pe pran Hajj Badal. Kanta lot pwin ki avek nou, frer e ser an Islam, rekonpans de selwi ki fer Hajj Badal. Bann savan, komite fatwa, li dir ki ofet, mo'nn pran kas, mo'nn al fer Hajj Badal pou enn personn. Se sa personn la ki pou gagn rekonpans la. Sa personn la ki mo'nn al fer Hajj pou li la, swa li'nn mor, swa li inkapab, li'nn vinn vie, li pena lafors, swa li ena problem lasante. Mo'nn al fer Hajj Badal pou li, alor sa rekonpans la, li al pou sa personn ki mo pe fer Hajj Badal pou li la. Non pli pou mwa. Mwa ki arive, mo pou et, inshallah, nou ena lespwar ki mo pou et rekonpanse, bazan lor komie zefor ki mo'nn fer, bazan lor sinserite ki ti ena dan mwa kan mo pe fer Hajj Badal pou sa personn la. Kanta lot pwin ki avek nou, se Hajj Badal pou enn aveg. Eski mo gagn drwa fer Hajj Badal pou enn personn ki aveg? Reflesi, panse, apre zot reponn. Si zot bien konpran kisannla nou fer Hajj Badal, li vinn fasil. Nou pa donn enn repons ki sir. Komie dir fer Hajj pou enn personn ki aveg? Sa to tousel la. Ofet, li pa aplike pou enn personn ki aveg. Swiv atantivman. Sheikh Bin Baz, rahimahullahu ta'ala, li dir, et aveg, sa li pa enn exkiz pou ki enn personn fer enn lot, fer enn Hajj pou li. Li pa enn exkiz, sa. Exkiz la vinn dan kwa? Li dir, se lamor, oubien ki enn personn li inkapab pou akonplir lerit de Hajj, swa akoz ki li aze ou li pena lafors. Swa li finn mor, nou fer enn dimoun fer Hajj Badal pou li, oubien li ena enn problem, li vivan, li ena enn problem lasante, ki sa pa pou permet li pou al fer Hajj, oubien li ena tou, me selman li vinn aze, li inkapab, li pena lafors mem pou fer bann rit de Hajj. Sa trwa ka la ki Hajj Badal aplike. Apart sa trwa la, si enn dimoun li aveg, li pa trouve, dan sa ka la osi, sa personn la, li bizin al fer so Hajj. Li bizin rod enn dimoun ki kapav amenn li fer Hajj, nou pa gagn drwa fer Hajj Badal pou li. Mintnan, li koumans sanz enn tipe la. Dan ki fason nou pe koumans apros avek bann rit de Hajj mintnan? Nou pe fini koumans kit lintrodiksion, nou pe koumans apros avek bann rit de Hajj, bann rit de Umrah. Li vinn pli difisil la, oubien li vinn pli fasil? Fasil sa. Li bien fasil ar kour. Nanye pa difisil ladan. Allah li dir, "يريد الله بكم اليسر." Allah oule fasilite pou zot. "ولا يريد الله بكم العسر." Allah pa oule difikilte pou nou. Tou fasil ladan. Komie kalite Hajj ena? Mo pa pe dir site la, non, mo pa dir mansione, non. Nou zis demande komie. Li bizin enn, de, trwa, kat, enn exanp, hein. Li bizin pa dir nimero. Komie ena reponn? Trwa. Ena enn lot repons la? Oubien tou dir trwa? Tou dakor avek trwa? Ena trwa selman? Eski kikenn dir ena selman de, oubien ena kat? Ena trwa kalite Hajj. Zis trwa kalite Hajj ena. Komie ena? Trwa kalite. Sa, deziem, ki sa bann kalite la? Mo anvi aprann mwa. Mo anvi kone ki bann kalite Hajj ki ena. Premie, at-tamattu'. Kouma apel sa? At-tamattu'. Deziem, pa Al-Quran sa, se Al-Qiran. Kouma? Al-Qiran. Ena Arab, ena li Kreol, tou nou ekrir li. Si zot kapav not le de, ok? Oubien not enn ladan, pa fer nanye. Kanta trwaziem, se Al-Ifrad. Sa trwa kalite Hajj ki ena dan din Al-Islam. Premie, at-tamattu'. Deziem, Al-Qiran. Trwaziem, Al-Ifrad. Ziska ler la, ki difisil la? Fasil, difisil? Sinp, kler, bout par bout. Mintnan, swiv sa. Hadith ki trouv dan Ibn Majah, se enn hadith ki otantik, raporte par Aisha radiyallahu anha. Ekout li, zot konpran li enn tipe. Answit, kan nou pou rant dan bann detay, li pou vinn pli fasil. Nou amenn hadith la kouma li ete. Aisha radiyallahu anha, li dir, ti sorti depi Madina ansam avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou fer Hajj dan trwa diferan fason. Sannla ki pe dir sa, Aisha radiyallahu anha. Li dir nou ki zot sorti Madina ansam avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou zot al fer Hajj dan trwa fason. Answit ki li dir, li dir ena parmi nou finn fer talbiya pou Hajj e Umra ansam. Swiv sa, ena parmi nou finn fer talbiya pou Hajj e Umra ansam. Zot inn dir labbaik Allahumma, labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Zot inn dir toulede ansam. Sa enn. Answit ki li dir, li dir ena parmi nou finn fer talbiya pou Hajj selman. Enn inn dir labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Sa enn. Deziem, li finn dir labbaik Allahumma hajjan. Sa deziem. Lot ki avek nou, e li dir ena parmi nou finn fer talbiya pou Umra selman. Li dir labbaik Allahumma umratan. Nou redir, premie finn dir labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Deziem finn dir labbaik Allahumma hajjan. Trwaziem finn dir labbaik Allahumma umratan. Hadith la kontigne. Kot li dir, selwi ki finn fer talbiya pou Hajj e Umra ansam, li pa finn vinn halal de okenn akt ki ti haram lor li, ziska finn terminn bann rit de Hajj. Selwi ki finn dir labbaik Allahumma umratan wa hajjan, kouma li'nn ariv laba, li pa'nn sorti dan leta ihram. Li pa'nn sorti dan leta ihram ziska kan? Ziska finn ariv bann rit de Hajj. Enn. Deziem, ki li dir nou, selwi ki finn fer talbiya pou Hajj selman, li pa finn vinn halal de okenn akt ki ti haram lor li, ziska ki li finn terminn bann rit de Hajj. Selwi ki finn dir Labbaik Allahumma hajjan, li osi, frer e ser an Islam, li pa finn sorti dan leta ihram ziska kan? Ziska ena bann rit de Hajj. E Aisha radiyallahu anha, li dir, selwi ki finn fer talbiya pou Umrah selman, apre tawaf Kaaba e sa'i ant Safa Marwa, li finn vinn halal de tou seki haram lor li, ziska ki li koumans fer so Hajj. Suivez maintenant. Sa hadith, maintenant explikasion. Ena trwa kalite Hajj. Enn tamattu, enn qiran, enn ifrad. Hajj tamattu, li koumanse par nou fer enn Umrah. Kan nou fini fer Umrah, nou sort dan leta ihram. Nou sorti dan leta ihram, ziska kan nou rerant dan leta ihram lerla, kan ariv bann zour de Hajj. Sa se Hajj tamattu. Nou fer Umrah, kouma Umrah fini, nou sort dan leta ihram nou. Nou korek, nou manze, bwar, kapav koriz seve, sipa, pena okenn problem. Me selwi ki finn dir labbaik Allahumma hajjan, e selwi ki finn dir labbaik Allahumma hajjan wa umratan, sa de la, zot kontign res dan leta ihram ziska le zour de Hajj, ziska zot akonplir bann rit de Hajj. Zot konpran sa bout la, la? Zot konpran? Vinn pli fasil la. Hajj tamattu, se kwa? Nou, nou pou explik zot kouma fer Hajj tamattu. La kestion ki se poz, be, ena trwa kalite Hajj, be ki ler to pe explik nou? To pe explik nou zis Hajj tamattu. Nou pa gagn drwa fer Hajj, seki ou pe dir. Si nou anvi fer ifrad, si nou anvi fer qiran, nou pa gagn drwa, hadith la. Zot gagn drwa poz sa kestion la, wi ou non? Gagn drwa poze. Avan zot poze, mwa, personelman, frer e ser an Islam, mo pou ansegn zot Hajj tamattu. Premie, li fer Umrah, li sort dan leta ihram, answit, li rerant dan leta ihram, le 8 Dhul-Hijja, li ale mem, e Hajj fini le 12 ou le 13. Sa ki mo pou explik zot. Be kifer ou pa pou explik nou Hajj qiran e Hajj ifrad? Premie, Hajj qiran, se enn Hajj. Ena Umrah ladan, ena Hajj, ena Qurbani, qiran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki Hajj ki li ti fer li? Reponn. Reponn zot tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer Hajj qiran. Mwa mo pe de extrem sa. Pa extrem nanye li. Nou pe bien fer la, bann frer. Hajj qiran, mo bizin sarye mo zanimo mwa. Kit bef. Kisannla kapav pran kabri al fer? Kisannla parmi nou kapav pran enn mouton al fer Hajj? Lev so lame. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn pran sa depi kot sa? Madina. Linn amenn sa kot sa? Makka. Nou sarye nou, nou zanimo ki pe al fer qurbani la, nou amenn li avek nou. Li kapav depi nou lavil oubien depi nou pei, nou amenn li avek nou. Nou pou kapav fer sa? Hein? Pou kapav? Pa pou kapav. Deziem, Hajj ifrad, pena Umrah ladan. Ena zis Hajj. Tamattu, ena Umrah, Hajj, Qurbani. Lakel plis la? Lakel plis? Tamattu, nou gagn rekonpans Umrah e rekonpans Hajj. Ifrad, ena Umrah? Pena Umrah, ena zis Hajj. Sa enn. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn ordonn bann sahaba pou fer Hajj tamattu. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, linn ordonn so bann sahaba pou fer Hajj tamattu, me pourtan linn fer qiran. Nou swiv enn tipe. Zot pe konpran li la? Ena trwa kalite Hajj. Reponn zot tou. Trwa. Ale, site. Tamattu. Deziem? Qiran. Trwaziem? Tre bien. Tamattu, les zwe dan mwa. Qiran, ifrad. Nou profet ki'nn fer? Qiran. Nou ki nou pe dir zot fer? Tamattu. Sannla ki'nn ordonn bann sahaba pou fer tamattu. Kifer nou pa pou fer qiran? Parski nou bizin sarye zanimo avek nou. Dan qiran, ena hajj, ena umra, ena qurbani. Selman res dan leta ihram. Korek? Tamattu, ena umra, hajj, qurbani. Me selman kan fini fer umra, nou sot dan leta ihram. Ki apel leta ihram, tou pou vini la. Bout par bout. Hajj ifrad, ena umra, ena qurbani, ena zis hajj. Difisil? Kler pa kler? Mintnan, swive. Tamattu, se akonplir enn umra e answit fer bann rit hajj. Sa umra tamattu la, kan li koumans? Kan? Tre bien. Dan Zulqaada, kapav fer li? Kapav pa kapav? Kapav fer. Dan Zulhijja, kapav fer li? Al fer li le 8, se pa le 9. Kler? Fasil, difisil? Mo redir zot, insha Allah, kan zot sort la, zot pou kapav al ansegn hajj. Mo bizin met latet. Deziem, se nou rant dan leta ihram avek niyet umra depi miqat. Miqat, zot pa'nn konpran. Li pou vini la. Nek pran li kouma li ete la. Gagn lide selman. Nou redir, nou rant dan leta ihram avek niyet umra depi miqat. Deziem, apre umra, nou sorti depi leta ihram e nou res Makka ziska le 8 Zulhijja. Deziem konsernan hajj tamattu. Answit, nou rerant dan leta ihram avek niya hajj depi landrwa ki nou ete dan Makka. Kot sa nou rant dan leta ihram la? Dan Makka, kot sa? Non, nou pa pou partou dan Makka. Kot sa nou bizin, eski ena enn plas spesifik dan Makka pou rant dan leta ihram? Dan lotel. Dan lotel mem. Zour pe sorti pe ale, dan lotel mem, dan leta ihram. Enn fwa mo dan Makka. Enn fwa mo dan Makka. Kler? Sa, kikenn pa'nn konpran la? Ok, nou kontigne. Nou redir zot bann frer, li pou vinn boukou pli fasil la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki hajj li inn akonplir? Qiran. Kifer? Parski li ti amenn zanimo avek li. Answit, ki zot pe trouve la, kan li finn rant Makka, ki li'nn fer? Li'nn ordonn so bann sahaba ki pa finn amenn zanimo avek zot pou fer hajj tamattu. E get ki li dir bannla. Li dir bann sahaba koumsa, sertennman zot kone, se mwa ki ena pli boukou taqwa Allah parmi zot. Li dir bannla koumsa, se mwa ki koz pli vre e se mwa ki fer meyer aksion parmi zot. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, si mo pa ti amenn mo zanimo avek mwa, mo ti pou sorti depi leta ihram kouma zot finn sorti. Vedir, mo osi ti pou fer parey kouma zot, mo ti pou fer mem hajj ki zot, tamattu. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir bannla, sorti depi leta ihram, si mo ti konn seki mo kone aster la, mo pa ti pou amenn mo zanimo. Sahih al-Bukhari. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si mo ti kone sa difisil koumsa, sa dir koumsa, mo pa ti pou amenn mo zanimo. Vedir ki li ti pou fer? Li ti pou fer hajj tamattu. Kler, bann frer? Sa li trouv dan Sahih al-Bukhari. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Sahih Muslim, li dir, "فمن لم يكن عنده الهدي فليحلل كله، فإن العمرة قد دخلت في الحج إلى يوم القيامة." Li dir nou, selwi ki pena so zanimo avek li, ki li sorti depi leta ihram o konple. Kifer? Kar Omra finn rant dan Hajj ziska le zour di Qiyama. A ki Hajj li pe refer sa? Omra avek Hajj. Hajj tamattu. Se Hajj tamattu. Kler, bann frer? Meyer Hajj se kwa? Ki Hajj? Tamattu. Tre bien. Komite fatwa, zot dir meyer de sa trwa rit la, se fer Hajj tamattu. Avan nou close sa la, nou pe rant dan enn lot sesion. Nou fer enn rezime ansam lor sa trwa kalite Hajj la. Koze bann frer, ki zot aprann konsernan trwa kalite Hajj dan din? Komie kalite Hajj ena? Trwa. Premie se kwa? Tamattu. Deziem, Qiran. Trwaziem, Ifrad. Ale, explik mwa enn tipe lor Hajj Qiran. Kisannla ki'nn fer sa? Premie, reponn mo kestion. Kisannla ki'nn fer Hajj Qiran? Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me li, li'nn ordonn bann sahaba pou fer ki Hajj? Hajj tamattu. Ok? Ankor ki nou aprann konsernan Hajj Qiran? Nou bizin sarye zanimo. Eski aplike isi? Aplike. E lot pwin, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn bann sahaba pou fer Hajj tamattu. Dan Hajj tamattu, ki ena ladan? Reponn. Omra, Hajj, qurbani. Tre bien, beta. Deziem, Hajj Qiran, ki ena ladan? Hajj, Omra e qurbani. Me eski sa dimoun la sot dan leta ihram? Hajj Ifrad. Ena zis Hajj. La osi sa personn la, kan li rant dan leta ihram, li pa sorti osi lontan ki li fer le rit de Hajj. Trwaziem. Sanze la, hein? Zafer la vinn serye la. Ki zot pe trouve la? En route pour le Hajj. En route pour le Hajj. Ena Makka, Mina, Arafat, Muzdalifa, Mina, Makka. Nou redir. Ki zot pe trouve isi la? Makka, answit Mina, Arafat, Muzdalifa, Mina, Makka. Gagn ti lide la? Kelke bann konsey inportan avan nou al fer Hajj. Nou redir, Hajj, nou fer Makka, answit Mina, Arafat, Muzdalifa, Mina, Makka. Ou kapav dir sa enn kou beta, an lord? Fo? Tre bien. Mintnan, ser frer, ser an Islam, kelke konsey an or ki nou donn zot avan al fer Hajj. Premie, se kwa? Se niya, se lintansion. Se lintansion. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li dir, "إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه." Li dir nou ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa aksepte bann aksion exsepte seki finn ena lasinserite ladan e finn fer zis pou trouv figir Allah, zis pou gagn satisfaksion Allah. Kifer mo enn personn, mo pe al fer Hajj, pou ki? Pou fer Allah plezir. Kifer mo pe al fer Hajj? Pou ki Allah rekonpans mwa. Kifer mo pe al fer Hajj? Parski Hajj inn vinn obligatwar lor mwa, mo ena lemwayin. Se tou. Non pli mo al fer Hajj pou ki mo gagn tit Haji. Kan intikal, li pou dir, "O, kan mo intikal, pa bliye, mete isi repoz Haji entel." Li met sa bout Haji la devan. Nou pa'nn al Hajj akoz sa. Personn pena pou kone mo'nn al fer Hajj. Personn pa bizin kone mo pe al fer Hajj. Enn fason parle. Mo fer Hajj pou kisannla? Zis pou Allah. Non pli pou gagn meday avek insan, non pli nou servi Hajj la devan pou gagn bann lavantaz, bann faver. Sa enn. Deziem konsey ki avek nou, nou pe al fer Hajj, fer Hajj avek larzan halal, non pli larzan haram. Sheikh Saleh Al-Fawzan, hafizahullah, li dir, travay dan labank ki deal avek lintere, sa li pa permisib, bazan lor la, lapey ki li pran, li haram. Pa gagn drwa konsom sa e pa gagn drwa fer Hajj avek sa. Pe koz haram la. Kan mo al fer Hajj, mo fer Hajj avek ki larzan? Avek larzan prop. Si enn dimoun, li travay dan labank, nou pa pe dir labank islamik, li presize la, li dir bann labank ki deal avek lintere. Oubien enn dimoun, enn mizilman, li travay dan kazino. Oubien li kapav enn mizilman, li travay dan, sipa ZL Pools, oubien dan tot, sipa lot. Sa kas la, frer e ser an Islam, mem li ena par milion de roupi, li ena boukou kas, li haram pou sa dimoun la al fer Hajj avek sa kas. Parski se pa enn Hajj prop, enn kas prop, me se enn kas malprop. Sa deziem. Vedir kan mo pe al fer Hajj, make sure ki ofet mo pe aste tiket, mo pe pey mo Hajj, oubien pou mo madam, mo zanfan, avek kas halal, lamone prop, non pli lamone seki haram. Sa enn. Deziem, se aprann kouma fer Hajj dapre Sunna. Aprann kouma fer Hajj dapre Sunna. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki otantik, ki trouv dan Al-Bayhaqi, li dir, "خذوا عني مناسككم، فإني لا أدري لعلي لا أحج بعد عامي هذا." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ordonn nou bann ki ena iman, o twa ki ena iman, aprann kouma fer Hajj avek mwa. Swiv mwa to profet kouma fer Hajj. Kifer? Li dir nou, mo per ki, atansion, lot lane mo pa pou kapav fer Hajj. Sa nou'nn aprann ki apre sa Hajj la, dan 3 mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kit dunya. Donk, frer e ser an Islam, de la, nou fer resortir enn pwin ki tre, tre inportan. Li enn obligasion lor nou tou ki pe al fer Hajj, ki nou aprann kouma fer Hajj korekteman, answit nou fer aksion la. Se de la ki nou pou fer aksion la kouma bizin, kouma Allah ek so Rasoul finn ansegn nou, e se de la ki nou pou benefisie, nou pou profite avek sa aksion la, e vi ki sa aksion la li an konformite avek Koran e Hadith, se de la ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou aksepte sa hajj la oubien sa umra la de nou kote. Nou pa la pou al fer hajj, nou pa la pou al fer umra kouma organizater umra oubien hajj finans nou. Non. Konpran sa bien. Si sa personn ki mo pe al avek li la, nou kone hajj, li pa kouma namaz sa. Parski sa, li obligatwar enn fwa lor enn mizilman ki ena lemwayin. Alor, nou pa aprann li toulezour. Koumsamem, begn mayet. Nou pa begn toulezour sa. Pa nou tou kapav konn begn mayet par la, isi. Kapav nou tou pa kone, oubien enn, oubien zis de kone. Parski pa toulezour mo fer sa travay la. Li bon, nou bizin konn li. Me namaz, mo gagn drwa pa kone? Sa nou kondane pou nou tou kone. Koumsamem hajj, si enn dimoun li pa konn fer hajj, li pa kondane, me res pa kone ki pa bon. Sirtou si mo enn dimoun ki mo pe al fer hajj oubien mo al fer umra, mo pa kapav pe al akonplir mo sinkiem pilie de Lislam, ki mo pa aprann kouma fer li, mo nek al koumsamem. Parski pa tou organizater ki alaoter ki zot konn fer umra e hajj. Nou pa pou per pou dir sa. Enn pake, kouma to pe al ar li, li finn dir ena dam la, ena dam, bizin pey dam, bizin pey dam, selman kan peye, nek pey ar li. Ena organizater, mo pe al ar li, alif ba ta sa, li pa kone Koran, li pa kone. Ninport ki anpesman ariv enn dimoun, li pou donn twa enn fatwa par so lespri. Enn fwa li pa pou kapav, li pa kone, li organizater. Mo pa kapav al ek enn personn ki pa konn fer umra, pa konn fer hajj. Mo pe al bril mo kas, papa. Alor, kan nou al fer umra, nou al fer hajj, travay dir sa pou ramas sipa 100 000, 150 000, 125 000 roupi. Mo donn sa ninport ki dimoun. Sa dimoun ki pe amenn mwa fer hajj la, ki pe amenn mwa fer umra la, mo bizin make sure ki se enn dimoun, enn, li lor tawhid, pena shirk, pena koufr, pena bida dan so akida. Mo pa kapav al fer hajj ek enn dimoun, mo pa kapav al akonplir mo sinkiem pilie de Lislam avek enn dimoun ki mo'nn travay dir, mo'nn ramas mo kas, ki dan so lame ena lakord nwar, so lerin ena lakord nwar. Enn dimoun ki al darga, li al lor kabar, li pe fer shirk, ena koufr dan so akida. Mo pa kapav al ek sa kalite dimoun la. Mo pe al bril mo hajj. Li pa konn so akida, so din, ki hajj li pou montre mwa? So krwayans, so Allah mem fini fose. Li pou kapav montre mwa hajj? Zame. Nou pa kapav al ek enn dimoun ki pa kapav kominike laba. Mo pa kapav al avek enn dimoun, premie nou dir lor akida, deziem, li bizin kapav kominike, trwaziem, mo pa kapav pe al fer hajj ek enn dimoun ki, ofet, kouma ariv laba mem, olie lor premie tawaf mem, nou bizin amenn li lopital, li ena kit malad, li aze, li pa pe kapav galoupe, li pa pe kapav marse, non. Nou bizin al ek enn dimoun ki, premie, li lor tawhid, so akida bon, so krwayans lor Allah bon, enn. Deziem, nou bizin al ek enn dimoun ki konn plas sa, inn deza fer hajj, li kapav kominike. Trwaziem, nou al ek enn dimoun ki ena lasante. Se de la ki par lapermision Allah, ki mo pou benefisie, mo pou fer enn hajj sink etwal, ki baz lor Koran e lor Sunna, insha Allah, sa kalite hajj la ki pou aksepte. Mwa enn papa tifi, si mo ti kapav fabrik enn garson pou mo tifi, mo ti pou fer li, mwa. Vreman dir. Me konsernan mo din, mo sinkiem pilie de Lislam, mo al brik-brak? Pas. Nou bizin swazir enn dimoun, premierman, ki lor correct creed, vedir lor enn bon akida, Ahlus Sunnah. Deziem, se enn personn ki deza fer hajj, li konn bann plas la, li konn bann rit la. Trwaziem, li ena lasante, li kapav dibout, si ena enn madam malad, misie malad, oubien enn mayet, li kone kouma pou bouz sa bann travay la, travay la sorti. Non pli mo al ek enn dimoun ki enn money minded, inn zis amenn mwa laba. Si mo al ek sa kalite dimoun la, atansion kan mo al laba, mo'nn al sik enn gid. Mo'nn al vizit zis Makka, Madina, Muzdalifa, Mina, finalman mo pa'nn kone kouma benefisie dan bann rit de hajj. Li'nn fer mwa fer tou, zis seki bizin fer, li pa'nn montre mwa. Alor, make sure, premie kiksoz, kan mo pa la pou promot personn, hein. Nou pa la pou promot personn, la, nou. Me nou pe dir, parski momem, si mo ena pou al Hajj, mo papa, mo mama, premie kiksoz ki mo pou gete sa. Premie kiksoz ki mo pou gete, eski sa mizilman la lor tawhid? Si ena bida, ena shirk, ena kouf dan so akida, be sa to res atann mwa sa. Kanta lot pwin ki avek nou, se al fer Hajj avek enn bon leta despri. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Sahih al-Bukhari, li dir, "Man hajja lillah", ankor enn fwa, selwi ki fer Hajj zis pou Allah, non pli gagn tit Haji, "falam yarfuth wa lam yafsuq", li pa gagn okenn relasion sexiel e li pa komet okenn aksion de dezobeisans, "raja'a ka yawmi waladathu ummuhu". Li retourn parey kouma so mama finn fek donn li nesans. Sa li fasil. Kanta sinkiem, frer e ser an Islam, Hajj e lapasians. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir a so madam Aisha radiyallahu anha, "To ena rekonpans kantite de to fatig e to depans." Se enn hadith ki otantik ki trouv dan Hakim. Bazan lor sa hadith la, frer e ser an Islam, nou trouve dan Hajj bizin pasians. Parski Hajj, nou pa pe dir zot sa pou dekouraz zot, non, hein? Realite sa, Hajj bizin lafors. Parski Hajj fer lor koltar sa. Hajj, inn al pou fer, mo pa'nn al pou terminn Hajj. Non, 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 non. Mo pa pe peye pou al terminn mo sinkiem pilie la. Non. Mo pe peye pou al akonplir mo sinkiem pilie de Lislam. Hajj fatige. Ena defwa, ena dimoun li kapav fer koler. Arive sa, lafoul, manze pa bon, problem twalet sal, inn gagn diri la, kari la, delwil, kouma li manz sa, li pe gagn deranzman. Lot kote, sipa dan latant pe fer so, pe transpir gro, saler dir mwa ki la, tou kalite difikilte. Kote manze pou gagn difikilte, kote twalet pou gagn difikilte, de kote mantalite mem kapav gagn difikilte, ena kapav pous mwa, ena defwa enn dimoun met so linet anba, nek vini mars so la, nek kas linet la, tou ale. Ena boukou difikilte. Alor, kouma nou overcome sa bann difikilte la? Nou aprann kouma fer Hajj premie. Deziem, nou bizin ena pasians. Nou bizin ena pasians. Ena dimoun, li eta koumsa, to kone. Zordi mo fatige, mo pa pou kapav al bat jamarat. Nek bat li enn kou pou mwa. Nou pa pe koz gagn drwa, pa gagn drwa, li pou vini apre sa. Li pou vini apre. Me ki uzr, ki rezon ki li pa pe kapav al bat jamarat, li fatige pou bizin marse dan Mina al bat sa, apre revini? Sena ki pa fatige la? Sena ki pa fatige? Bann sa pa fatige. Sa dimoun nou pe dir li al bat jamarat pou mwa la, li pa fatige li? Tou fatige. Alor, se pa enn rezon valab. Si enn dimoun so lipie inn koupe, trwa, kat pwin, li pa pe kapav marse, enn lot kiksoz. Me selman enn wi, enn non, to kone mo fatige, mo pa pou kapav. E mo fatige, mo pa pou kapav. E pa fer nanye, mo pe dam, mo pe tou, pa fer nanye. Non. Hajj demann pasians, tolerans. Enn, nou pou zwenn tou kalite dimoun, tou kalite mantalite. Ena korek, ena pa korek, ena karakter dous, ena sofe, ena tou, ena pou vinn poz bann kestion anbarasan, tou nou pou gagne sa, sosiete sa. Deziem, lor bann manze bwar, nou pou gagn difikilte. Lakaz, mo ena enn swa ki mo anvi manze. To pou kwi taler. Mo kwi bouyon, pa fer bouyon, fer enn diri frir. Mo ena enn swa. Laba non, seki pou donn mwa laba pe servi, mo pou bizin manze. Kapav, dimoun la li kapav al malad. Vedir ena boukou difikilte dan Hajj ki nou pou arive fer fas. Alor, ki nou konseye, bes karakter, pa servi karakter, servi lasazes. Deziem, se pran pasians lor bann difikilte, pa fer koler, bona vini, sipa lager, diskite, zoure, sa bann zafer la, nou bizin veye bien ki pena sa de nou par. Kanta lot pwin, frer e ser an Islam, se fer dwa an kantite dan vwayaz. Kouma nou kone, kan enn dimoun li pe vwayaze, se enn parmi bann moman kot Allah aksepte dwa. Ena boukou bann moman, kouma ant azan e iqama, dan sajda. Koumsa ena boukou bann moman kot Allah aksepte dwa enn serviter. Parmi ladan, se kouma? Se dan vwayaz. Nou sorti Moris, nou pe al Dubai. Anviron 6 er tan, 6 er edmi dan avion. Fer dwa. Mo dan vwayaz, Allah aksepte dwa. Nou pe sorti tel plas pou al tel plas. Sort Makka, nou pe al Madina, enn long distans. Fer dwa an kantite, Allah aksepte dwa. Nou pa les sa moman la koumanse. Kouma, kan nou koumans profite dan Hajj, pa kan nou ariv laba, nou rant dan leta ihram, non. Kan nou pe ale mem dan avion, enn long vwayaz, koumans fer dwa. Koumans benefisie koumansman mem dan nou vwayaz. Fer dwa an kantite. Lot pwin ki avek nou, se met enn amir parmi nou. Komite fatwa, li dir nou, kan enn group personn, zot a trwa ou plis, li lisit, li inportan pou ki zot met enn kom amir parmi zot. Li pe dir nou, apartir a trwa, kan nou a trwa dimoun, nou pe fer enn vwayaz, met enn amir parmi nou. Laba, pou deza ena organizater, pou deza ena enn trale dimoun, plizier dimoun avek nou. Alor, an zeneral, se organizater la mem ki pou ena, ki pou enn amir parmi nou. Alor, li inportan kan enn dimoun, li pe vwayaze a trwa, a monte, nou met enn amir parmi nou. Lot, erer avan kit lakaz. Nou redir bien, nou pa ankor rant dan leta ihram, nou pa ankor rant dan Hajj ditou la. Nou pe ferm bann laport, bann bid'a ki ena, nou pe averti, bann erer ki arive glise. Nou pe fini ferm tou sa bann laport la pou nou fer enn Hajj lor sunna, par lapermision Allah. Erer avan dimoun kit lakaz. Premie se kwa? Se fer de rakat. Dan premie rakat, lir soura Qul ya ayyuhal kafirun, e dan deziem, lir soura Qul huwallahu ahad. E kan fini fer sa de rakat la, apre salam, li lir Ayatul Kursi e soura Li ilafi Quraysh. Pena so plas dan din sa. Avan kit lakaz pou al fer Umra oubien Hajj, fer de rakat namaz, dan premie rakat, lir soura Kafirun, dan deziem, lir soura Ikhlas. Kouma li fini fer salam kote gos, li lir Ayatul Kursi avek Li ilafi Quraysh, se enn aksion ki pena so plas dan din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lot, ena krwayans ki bizin fer lasarite avan sorti dan lakaz. Kan enn mizilman li fer sadaqa? Kan? Toulezour, 24/7, kan nou anvi. Pena okenn hadith ki mansione, avan sort dan lakaz, kan pe al fer Hajj, al fer Umra, bizin donn sadaqa. Sa se nou, nou pran, nou met dan din. Din pa'nn ansegne sa. Sa se nou ki met sa dan din. Kanta lot pwin ki avek nou, erer ki avek nou, se lir soura Al-Qadr kan pe sorti. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Ena dimoun kan pe sort dan lakaz, kan li pe al fer so Hajj oubien Umra, li lir soura Al-Qadr. Nou redir bien, li pena nanye a fer dan din al-Islam, sa bann pratik la. Ki zot pe trouve aster? Ihram. Avan nou rant dan ihram, seki nou'nn amene, nou'nn vini mem la. Zot inn konpran tou ladan? Bien, seki nou'nn amene, nou bout. Eski tou inn konpran? Alhamdulillah. Mintnan, ser frer, ser an Islam, get sa video la enn tigit. Se sa mem sa. Zot pe gagn lide la? Sa se linz ihram. Inshallah taler, nou pou montre kouma atas ihram. Sa se linz ihram. Se kwa sa? Linz ihram. Komie pies li ete? De pies. Ena zis de la, pena nanye anba la. Enn, de. Mwa misie, mi pe koz ek bann misie la. Osi bien ki enn madam, tansion so misie bliye, li kapav respek misie la. Li diviz an de, linz ihram pou enn misie. Get so kouler. Nou pran enn, nou get so model. Inshallah, taler nou pou montre kouma atas ihram. Zot inn trouv sa la? Tou pe trouve? Sa so larzer, deziem pies la osi, li mem larzer, mem oter. Eski pa sa mem bann inn mete laba la? sa an Islam. Mintnan nou rant dan sapit ihram. Get sa. Linz ihram pou bann misie, se ninport ki latwal pa pran form nou lekor. Linz ihram pou bann misie, ninport ki latwal ki nou gagne, enn fwa li pa pran form mo lekor. Sa bout la kler? Lot. Li sunna pou met izar e rida. Li sunna pou met izar e rida. Frer e ser an Islam, avan nou kontigne, li bon nou fer resortir enn zafer ki tre inportan, li konsern nou tou. Fer koumadir, zordi, mo pe aprann enn hadis ki zame mo'nn tande. Eski vedir li fos? Mwa mem, mwa, mo'nn fer letid. Kan mo'nn vinn Moris, mo'nn aprann boukou kiksoz ki kan mo ti pe fer letid, mo pa'nn aprann. Ledikasion, aprann, nou kontign aprann. Nou pa fini aprann. Enn mizilman, li pa fini aprann. Pa vedir mo'nn ariv 50, 60 an, mo pa'nn tann enn hadis, kan lor 60 an mo'nn tann sa, 65 an mo'nn tann sa, vedir hadis la pa exis. Oubien, e, get ki to pe koze. Non. Verite inn vinn ver mwa, la de 60 an, 50 an, 30 an, mo aksepte li. Pwin ki avek nou, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti met izar e rida. Ti met izar e rida. Swiv sa bien, hein. Izar, se kwa? Se enn latwal ki anvlop nou depi lonbri ziska lao sevi. Izar, se enn latwal ki li kouver nou lonbri ziska nou lao sevi. Nou kone, toultan kan mo ansegn bann zanfan, mo dir zot, kan nou fer huruf shamsiya, huruf qamariya dan Koran, huruf shamsiya, se nou pa lir al. Huruf qamariya, bann let liner, kot nou lir al. Ena 14 let liner, 14 let soler. Mo dir bann zanfan, aprann zis 14 let soler la. Oubien to aprann 14 let liner. Si mo'nn aprann 14 let liner, se sa. Leres 14 la ki vini? Soler. Si mo'nn aprann 14 let soler, mo kone sa se li shamsiya. Lot 14 la ki vini? Koumsa mem, ena defwa nou fer erer, izar se kwa, rida se kwa, izar se kwa, rida se kwa. Enn fwa pou tou, aprann li koumsa. Enn, nou kone ena de pies latwal. Enn apel rida, enn apel izar. Enn apel rida, enn apel izar. Aprann zis izar se kwa. Si izar, sa pies ki pran lonbri vinn lao sevi la, be rida se kwa? Ase difisil. Nou bizin kone ena de pies latwal. Enn rida, enn izar. Aprann zis izar. Izar se kwa? Gete. Se enn latwal ki li anvlop nou depi lonbri ziska lao sevi. Nou kontigne. Rida, se enn latwal ki anvlop nou. Kot sa? Nou de zepol. Seki met lao la, kouma apel li? Devan zot la. Rida. Seki met anba la? Izar. Li pena toulede mem groser sa. Toulede latwal, li mem groser. Non pli va dire izar la, li pou pli long si akoz li bizin anba. Non, non, li pa koumsa. Seki anba la, izar, seki lao la, rida. Sa bann konpran sa la. Fasil? Nou kontigne. Raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, انطلق النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة بعدما ترجل وامتحن ولبس إزاره ورداءه هو وأصحابه. Li dir nou ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn kit Madina, apre li finn gagn, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn kit Madina apre ki li finn pegn so seve. Answit, li finn met delwil lor so latet e li finn met so izar e so rida. Li e so bann konpagnon, zot finn fer sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba, ridwanullahi alayhim, zot finn port kwa? Izar e rida. Dan Sahih al-Bukhari. Nou kontigne. Mintnan, lor la, se pou sa nou fini ferm sa laport la avan la. Nou fini ferm laport la. Dan ki fason li pou vini la? Selwi ki pa gagn izar ou soulie. Izar se kwa? Sa pies ki met anba la. E seki pa gagn soulie, ki li fer? Kouma nou pou explike la? Mo kontan fer zot reflesi, panse. Hadith, hein? Kot sa hadith la trouve? Sahih al-Bukhari. Bukhari. Raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu. Li dir, سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات. Mo finn tann le Mesaze d'Allah fer khoutba Arafat. من لم يجد النعلين, dan lekel li dir, konsernan enn muhrim, li dir, من لم يجد النعلين فليلبس الخفين. Selwi ki pa gagn de soulie, ki li met de khouf. Answit li dir, ومن لم يجد إزارا فليلبس سراويل للمحرم. E selwi ki pa gagn izar, ki li met pantalon. Hadith la, Sahih al-Bukhari. Konpran bien. Pa ni al met kanson la. Nou pa pe dir al met pantalon la. Nou, si pa gagne. Nou pran li bout par bout. Kouma dir, enn personn, li pa'nn gagn soulie pou li mete kan li pe al fer hajj oubien omra. Khouf, se mokasin. Vedir bann soset ar lapo. Si li pa pe gagn enn soulie pou li mete, kondision soulie la, li bizin anba sevi. Li bizin anba so sevi. Kapav enn soulie oubien enn tanga. Si li pa'nn gagn sa, ki li mete? Li met khouf. Khouf, se bann soset an lapo. Vedir ki li permet dimoun la marse. E si enn dimoun, li pa'nn gagn izar, ki li kapav met anba? Li kapav met enn pantalon. Li kapav met enn pantalon. Nou pa pe dir met pantalon la, nou bizin met izar e rida. Sa Lislam inn ansegn nou. Me si toutfwa inn arive enn sitiasion, fer kouma dir enn dimoun Moris, right? Li met kanson, li met enn pantalon lor li, avek enn, sipa enn semiz, li met enn tracksuit oubien enn triko. Li rant dan avion, premie fwa li pe vwayaze. Premie fwa li pe vwayaze. Sa enn kout, li ti panse li, li pou kapav desann dan avion, sipa li met ihram, sipa lot, pa kone mwa. Li, li pans koumsa, sipa kan bann la pou fer kone pre pou ariv miqat, pou bizin fer, rant dan leta ihram, li pou bizin pronons parol pou li rant dan leta ihram, li pou gagn letan al pran sipa so linz, so tou, li vini, li pa'nn kapav. Parski so ihram, li'nn gard dan valiz. Li'nn gard so ihram dan valiz, par bliye, oubien li pa ti kone, oubien li ti panse li pou gagn letan al pran sa vini, ofe valiz la dan lakaz. Dan sa ka la, li ena tracksuit lor li. Li kapav rant dan leta ihram? Kapav, pa kapav? Alor, sa personn la, li kapav rant dan leta ihram. Me selman, get depi kan mo kone mo pe al fer hajj. Get depi kan nou kone nou pe al fer hajj, nou kone pou bizin met ihram, pou bizin tou. Alor, nou pa fer enn neglizans ki, ofet, nou les enn tracksuit, enn kalson lor nou. Parski nou kone enn, si nou dir non, nou met nou ihram lao, dan avion, li dan handbag. Kouma ariv ler, mo pou ale. Be dan sa avion la, sa kantite dimoun ki ena la, li pa pou kapav met sa linz la. Bann madam ena tou dan avion. Dan enn twalet la, ki li pou gagn letan met tousala lor vites, li pa pou kapav. Alor, li fini pran prekosion. Nou konsey ki nou done, fini met ihram la kot sa, Moris mem. Fini met ihram la, Moris. Omwin pas anba la, pas enn thawb lao, pa fer nanye. Fini pas anba la, pas enn thawb, ok. Me si par oubli, enn dimoun, si pa va dire, latet enn tipe fatige, enn tipe feb, enn dimoun va dire, li pa tro bien, si pa lot, li par oubli, li al les so tracksuit enn kou lor li, li al les so semiz lor li, pe pas lor miqat, pe bizin rant dan leta ihram la. Li gagn drwa, li pa gagn drwa la? Li gagn drwa rant dan leta ihram avek so pantalon. Pena dam, pena nanye pou li peye. Wi, kouma ariv destinasion ki li bizin fer o pli vit, li met so leta ihram. Enn, eski gagn drwa, pa gagn drwa met enn pantalon si va dire inn ariv enn erer? Li kapav. Ena dam ki so peye lor la la? Ena fidya, si pa lot, pena nanye. Wi, le moman ki lapersonn ariv so destinasion, li sanze vit vit, li tir so pantalon. Alor, selman, pran tou prekosion, pa les sa arive. Si toutfwa inn arive, pena va dire pou gagn traka, yo ki pe arive koumans kri. Non, take it easy. Take it easy. Kler? Nou kontigne. Sheikh Saleh Al Fawzan, li dir, li permisib met khouf kourt ki anba sevi. Vedir kan nou pe met enn soulie, li kapav enn soulie tenis, li kapav enn mokasin, li kapav enn tanga, parski pou bizin, si pa mwa, sa pe lor dezir, si pa lot pou talon pa fann, gagn drwa, pa gagn drwa mete? Gagn drwa mete. Me kot sa li bizin ete? Anba sevi. Gagn drwa met botinn? Bot, non. Si zame mo pa'nn gagn soulie, si pa inn al perdi, dimoun inn kokin, enn erer arive. Eski mo gagn drwa ranplas li par enn soulie lakou la? Gagn drwa, pa gagn drwa? Gagn drwa mete. Me de nos jours, si mo'nn perdi mo soulie, laba mem vande tou kalite savat, tou kalite soulie, mo kapav aste enn, mo mete. Kler? Mintnan, ser frer ser an Islam, li sunna ki nou izar e rida kouler blan. Li sunna, li bon ki nou met nou izar e nou rida kouler blan. Kan nou trouv bann dimoun met zot izar e rida kouler blan, se pa enn azar, se pa enn koutim sa. Non, non. Me se enn sunna ki vinn depi Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki Leprofet dir nou? Leprofet dir, "البسوا من ثيابكم البياض، فإنها من خير ثيابكم، وكفنوا فيه موتاكم." Li dir nou, parmi zot bann vetman, met seki kouler blan, kar se samem meyer zot bann vetman, fer kafann de zot bann mor ladan mem. Hadith otantik ki trouv dan Tirmizi. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bazan lor sa hadith la, nou trouve li sunna pou nou met nou izar kouler blan e nou met nou rida kouler blan. Osi bien, se atraver sa hadith la mem ki nou aprann kan bann dimoun mor, zot kafann kouler nou mete, kouler blan. E osi bien, leson ki avek nou dan sa hadith la, li fer nou kone ki kan nou pe met sa ihram la lor nou, an dot mo, nou bizin kone ki nou pou bizin mor enn zour. Li fer nou rapel lamor. Seki mo mete zordi la, dime samem pou anvlop mwa ladan, pou met mwa kot sa, dan kabar. Alor, mwa enn selwi ki ena iman, viv avek sa realite la, seki ninport kan mo kapav mor, e mo oblize mor, e travay pou ki, apre mo lamor, bazan lor bann aksion ki mo'nn fer dan mo dunya, mo vinn parmi bann dimoun ki finn fer le sikse. Mintnan, ser frer ser an Islam, se linz ihram pou bann madam. Pou bann misie, zot bien konpran la. Izar, rida, Sunna kouler blan, fer dafn avek samem, sa li fer nou pans lamor, inshallah. Mintnan, linz ihram pou bann madam, kouma li bizin ete? Mwa ladam, lafi ki pe al fer Umra, mo bizin make sure ki sa linz ki mo pe mete la, li satisfer sa bann kondision. Premie, se kouver so lekor o konple, sof so figir e so de pwagne. Li bizin met enn linz lor li ki so lekor kouver o konple, exsepte so figir e so pwagne. Pa dir lipie, hein? Pa dir lipie, figir e pwagne. Lot kalite de sa vetman la, ihram pou enn madam, se li enn labiyman ki so kouler oubien so lamod pa atiran. Li bizin enn vetman, kan li met sa lor li, so form ki ete, so kouler ki ete, li pa pe atir bann dimoun. Li bizin enn kouler sinp, enn model sinp. Nonpli, si pa enn model umbrella, si pa papiyon oubien dofin, si pa alaryer enn gro brod, li marse sirtou pou, non, non. Li bizin sinp. Sa deziem. Trwaziem kalite ki bizin ena dan linz ihram enn madam, se li enn abiyman pa transparan. Ena defwa latwal la pa transparan, me telman li mins sa latwal la, li fer madam la so form lekor. Alor nou vey sa bien. Nou vey bien ki nou make sure ki nou met enn linz, nou ladam lafi, ki ase epe, oubien li bien epe, pou ki anpes nou lekor fer form. Katriem, li bizin enn labiyman ki pa resanble labiyman de bann misie. So linz ki li mete, so jilbab ki li pe mete, oubien ki linz li pe mete lor li, fode pa li resanble vetman ki nou, bann misie, nou mete. Lot kalite, li bizin enn abiyman ki larz e pa fer form so lekor. Nou fini touse. Li bizin enn vetman lor sa madam la ki li larz e li pa pe pran form so lekor. Siziem, li enn labiyman ki pa resanble labiyman de bann madam kafir. Linz ki bann madam kafir mete, lamod ki bann la avoye, mwa ladam lafi, kan mo pe rant dan leta ihram, fode pa ena sa kalite la dan mo linz. Fode pa ena sa model la dan mo linz. Kanta lot fason, se li enn labiyman ki pa amenn larogans. Bizin enn labiyman ki sinp, nonpli enn jilbab, si pa li pey sa par milie de roupi, pa dire kan nou get limem, pa dire li pe rod montre li apar atraver sa, si pa li pe montre so linz, enn linz ki ser, si pa lot, sa non. Dernie, li enn labiyman ki pa parfime. Fode pa ena parfin dan so linz ihram. Nou redir li, nou rezim li pou bann ser, konsernan linz ihram pou enn madam, premie, li bizin kouver so lekor o konple, exsepte de kiksoz ki gagn drwa paret. Figir avek pwagne. Lipie pa rant ladan. Deziem, li bizin enn labiyman ki so kouler oubien so lamod pa atiran. Li pa met enn kouler ki kas lizie. Nonpli li met enn linz ki ena enn bann brode devan lor so lestoma oubien alaryer lor so ledo, ki va dire bann misie pe atire atraver sa. Trwaziem, li enn labiyman ki li pa transparan. Li bizin met enn latwal ki epe pou sa pa fer form so lekor. Katriem, li enn labiyman ki pa resanble bann misie. Sinkiem, li enn labiyman ki larz e pa fer form so lekor. Li enn labiyman ki pa resanble labiyman de bann madam kafir, e fode pa dan linz la ena, va dire sa amenn larogans dan madam la, li pe montre get li so jilbab kouma ete, si pa li dire, si pa konbien milie de roupi li'nn pey sa. E dernie, li bizin enn labiyman ki pena parfin. Pou azordi, ser frer ser an Islam, nou terminn lor la mem. Inshallah, mardi prosin, nou pe kontign nou leson lekol di Hajj. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا.